Alun Saunders dwi o gysyllnydd ymwreiddiol. Dwi wedi byw yng Nghaerdydd ers 22 o flynyddoedd nawr, achos fi'n hyn. A dwi'n gweithio fel sgwennwr, dwi'n gweithio fel actor, a dwi'n gweithio fel perfformio drag, ac unrhyw beth arall sy'n talu'r bils. Nes i ddim tygau drama, ond nes i lefel A drama. Nes i radd mewn drama yn Aberystwyth yn y brifysgol, ond nes i fyth sgwennu unrhyw beth. Nes i fyth creu sgriptiau na dim byd fel yna tra bod fi'n astudio. Nes i coleg cerdded drama wedyn i astudio actio. Oedd e ddim tan ar ôl gadael coleg drama, ond nes i bod yn aelod o Theatr Genedlaethol Ieuenctid Cymru am ryw 5 mlynedd bob haf. A basically nes i ddechrau cael syniadau am rhaglenni. O'n i'n gwylio rhaglenni ar y teledu, o'n i ddim wir yn mwynhau, o'n i'n gweld bod dim digon o stwff i fi ar y teledu. So nes i ddechrau bod yn proactif a meddwl, wel, beth allai i greu? Pa syniadau sydd gyda fi? Come on te, beth gen ti i wneud? So nes i ddechrau cael syniadau ac oedd y cynhyrchydd o'n i wedi gweithio gyda fel actor. Nes i gysylltu â hi a just gofyn yn boleit petai syniadau gen i a fysa ti'n fodlon trafod nhw gyda fi. Wrth lwc, oedd hi'n garedig, a wedodd hi, wrth gwrs. Ges i ambell gyfarfod gyda hi, danfon e-byst nôl ymlaen, a cyn bo hir, oedden nhw'n cynhyrchu cyfres gomedi, nes i pitcho ambell syniad am penodau, a nath nhw gomisiynu fi. So nes i sgwennu ambell benod o'r comedi yma, a dal methu credu, ydy hwn yn digwydd? Mae hwn wir yn digwydd, ac o'n nhw'n ffynnu. So o'n i'n really hapus gyda, o'n i'n ffeindio nhw'n ffynnu, ta beth. Fi'n credu os wyt ti'n sgwennu, mae'n dda i sgwennu am stwff i ti'n gyfarwydd â, ond hefyd i archwilio syniadau newydd, ymchwilio pethau, darganfod pethau cyffroes, beth sy'n bosib. Ond os wyt ti'n dod â dy brofiadau di, pethau ti'n gwybod rhywbeth amdanyn nhw, wedyn ti'n gallu creu rhywbeth authentic iawn, ti'n gallu sgwennu o'r galon tipyn yn fwy. Pan i fi'n dechrau creu syniad, weithiau gyda syniadau theatr, fyddai'n dod lan y syniad neu senario neu cymeriad diddorol mewn sefyllfa ddiddorol, a na i ddechrau sgwennu am hwnna, a just sgwennu nodiadau, peidio poeni am beth yw'r canlyniad terfynol fath o beth. Be sy'n bwysig yw just dechrau creu taflu syniadau o gwmpas a peidio poeni o gwbl am fod yn berffaith. Pan ti'n sgwennu drafft cyntaf neu nodiadau cyntaf, syniad, sgript, dwyt ti ddim yn sgwennu'r thing sy'n mynd i fod ar Llwyfan Theatr Genedlaethol neu yn y Royal Court. So paid â phoeni am hwnna, just sgwenna stwff lawr, gna nodiadau, gna llenwa llyfr gyda nodiadau, a wneud i ffeindio wedyn beth yw'r trysor. Dwi'n meddwl mai dwyieithrwydd ag archwilio yn y byd dwyieithog ni'n byw ynddo fe. Dyna yw'r peth i fi'n rili ymddiddori ynddi. I fi'n byw fy mywyd yn ddwyieithog o ddydd i ddydd. Mae gen i 2 o blant sydd yn siarad Cymraeg ac yn trio siarad Cymraeg gymaint yn y tŷ. A wedyn mae ngwri yn ddysgwr Cymraeg. So ni'n gorfod byw yn ddwyieithog. I fi'n licio archwilio'r bywyd yna trwy theatr. Wy'n meddwl mai un o'r prosiectau wedi dysgu y mwyaf arno fe oedd y ddrama llawn, cyntaf i fi erioed sgwennu. Drama dwyieithog oedd hi o'r enw A Good Clean Heart. Dath teitl A Good Clean Heart achos bod fi eisiau rhywbeth dwyieithog gyda bach o surprise. So dath y teitl A Good Clean Heart o trio cyfieithu calon lan i Saesneg, fel fes ti'n dweud a clean heart neu a good heart or a pure heart. Dyna o lle ddath y teitl. Wrth i fi sgwennu'r thing yma, oedd am 2 frawd, oedd wedi tyfu lan ar wahân, sut o'n nhw'n cwrdd. Nes i ddysgu sut a beth oedd ail sgwennu. A dyna un o'r gwersi mwyaf i fi wedi dysgu erioed, oedd ddim jyst creu'r drafft cyntaf yma, ond sut mae hwnna yn esblygu ac yn datblygu i fod yn brosiect ac yn gyfanwaith ac yn rhywbeth gorffenedig-ish. Dyw pethau ddim wastad yn orffenedig achos maen nhw wastad yn gorfod newid. Mae ail sgwennu ac ail drafftio yn golygu lot mwy na just torri leins a torri gair. Mae'n meddwl ail weld beth all y thing yma fod. Mae'n meddwl torri chunks mas neu addasu cymeriad, ffeindio mas pwy yw'r cymeriad, beth yw eu taith nhw trwy'r ddrama, a sut wyt ti'n gwneud hwnna y mwyaf engaging a diddorol a heriol i'r cymeriad yna. Nes i rili joio rhoi'r cymeriadau, o'n i'n caru 2 frawd yma, ond sut oedd i rhoi nhw mewn sefyllfaoedd
anodd a heriol a gwthio nhw fel bod drama, fel bod gwrthdaro yna fe. A fi'n credu bod hwnna'n rili bwysig. Ti'n gorfod caru dy gymeriadau di, ti'n gorfod ffeindio beth yw eu gwallau nhw, beth yw'r flaws mawr yn eu cymeriadau nhw. Fel bod y gynulleidfa yn caru nhw ac eisiau iddyn nhw lwyddo, ond hefyd yn gofyn, pam ti'n neud na? So mae hwnna'n gyffroes. Y pethau cyntaf nes i oedd sgwennu dramau 10 munud. So nes i ddechrau trwy sgwennu monologs. Oedd sgwennu monologs yn ffordd rili da o archwilio cymeriadau. So ti'n creu cymeriad a ti'n gweld be mae'r cymeriad yma, beth yw'r monolog am, beth sy'n digwydd yn y monolog yma. Mae monolog yn gallu golygu archwilio teimladau pethau, ond os ti'n rhoi digwyddiadau, ti'n creu cyfres o bethau a gweld sut mae dy gymeriad i yn ymateb i'r sefyllfaoedd yma. So fi'n rili awgrymu sgwennu monologs. Os ti ddim eisiau dangos nhw i neb, mae hwnna'n ffain. Cuddio nhw, hwnna'n ffain. A wedyn allai di ddatblygu hwnna i sgwennu dialog. Fi'n rili joio sgwennu dialog. Mae yn fwy heriol na sgwennu monologs, ond mae hwnna'n beth da. Mae'n rhaid ti'n neud y pethau sy'n codi ofn arna ti. Os ti'n sgwennu dialog, trio sgwennu golygfa a gweld beth yw bwriad pob cymeriad. Os oes bwriad gan y cymeriadau bod hwn eisiau gwneud hwn a mae'r llall eisiau gwneud rhywbeth gwahanol, sut wyt ti'n creu'r ddeialog yna heb i bawb jyst dweud beth maen nhw'n teimlo. Pan wyt ti'n barod i rannu dy sgript gyda rhywun, rhanna fe. A paid â bod ofn bod nhw'n mynd i ddweud nes i ddim mwynhau. So what? Does dim byd erchyll yn mynd i ddigwydd, sgwenna rhywbeth arall. Just cario ymlaen i drio. Ceri'r theatr hefyd. Ceri weld theatr. Ceri weld pethau ti'n meddwl wneud i fwynhau. Ceri weld pethau falle wneud i ddim mwynhau. A just gweld beth ti'n gallu dysgu. Wyt ti'n mwynhau'r arddull o sgwennu. Wyt ti'n casau mae hwnna'n ffain hefyd. Fi'n credu bod rôl sgwennwr yn glorious, mae'n gret, mae'n gallu bod yn heriol iawn, rhoi dy sgripti i ffwrdd. Dwyt ti ddim wastad yn rhoi ei ffwrdd ac wedyn yn gweld beth sy'n digwydd ar Llwyfan. Mae cydweithio gyda pobl yn rili pwysig. A beth i fi wedi dysgu mewn rhyw 20 mlynedd o sgwennu yw faint o brofiad ffantastig yw i gydweithio gyda pobl, i rannu dy sgript, i glywed nodiadau a syniadau pobl eraill, a bod yn agored i hwnna. Fi'n credu os oes gen ti weledigaeth rili cryf o beth wyt ti eisiau i'r thing yma i fod, ffantastig. Glyna i hwnna, bydd yn barod i brofi pawb ac esbonio pam bod hwnna'n bwysig a beth yw ystyr popeth, ond bydd yn agored i beth arall allai fe fod.